Күндү биир дойдулаахтарым үөһээ бүллэр. Мин кылгастык бу билиҥҥи баһаар балаһыанньата кэпсиэм. Хип билигин түөрт баһаар диэн баар билигин Үөһээ Бүлүүгэ. Бу өрүс уҥуор бу баһаар бу туох киэнэ кыргыы кыргыы киэнэ баар уонна бу түҥ киэнэ баар. Уонна бу бэтэрээ аҥарга куду тоҥуоттан куду диэки баран эрэ баһаар баар бу улаатаалла. Ону уонна бу манна онтон элбэх киһи тахсан көмөлөһө наада, мобилизация наада. Тилтэ алааччылара дьоҥҥутун хайаан даҕаны кэссэҥҥит хамнастарын туохтаан тураҥҥыт ыытыаххыт наада. Биһиги улуустан биирдии тыһыынчаны биир күҥҥэ көрөбүт, икки аҥаар тыһыынчаны республика көрөр, ол аата күҥҥэ үс аҥаар тыһыынча курдук хамнас ыахтарын ылаллар дьоннор. Уонна тута биэрэн иһэбит хаччытын. Онон буолана тохтоон бу чэ биһиэнэ холобура ичи ынарааҥҥы оройуонун курдук ото паника буолбатах. Туойдьака нэһилиэнньэ күүскэ отурунна, холобура манна бу туохтарын окружение, Олжи ким бу кимнээх хомустаахтар, дүллүкүлэр, далырдар, бары бииргэ оҥороллор, кыргыйдар үлэ ыытыллар вообще. Онон манна рейди көмүскэллээх олоробут. Билигин бу окружение турар. Манна бу кыргыйдар бу утары олжиктаан эрэллэр. Ааҥыттан утары ыытан эрэллэр. Онтон манна буолана бу кулуубут бу турар Давыдов учаастага. Хуоллаахпыт, хуол баар чиэһинэй киһи тиийэр. Уонна мантан бу эмиэ урдьук барда. Мантан эмиэ барыахтаах, бу профильдар тыллар туохтар. Просекалар. Онон буолана пока онно биһи эрийэр эллээхпит. Ол дьон син биир наада уонна техника наада. Ону уонна мин өссө махтаныахпын баҕарабын бу элбэх тэрилтэ дээн көмөлөстөр Тонгу ВК буолар долларга күүскэ үлэлээн билин уонна спокойно олоробут. Доллар кэнэн болосто күүскэ үлэлээннэр мин полосаба оҥорбуттара, олоржук оҥостубуттара. Атын тэрилтэлэр да сигиннээх уол тэрилтэлэр күүскэ үлэлэстилэр. Элбэх техникатын биэрдэ уонна дээн көмөлөһө дьыллар. Онон кинилэргэ дээн махтанабыт биһиги дьаһалтаатыттан уонна билигин ыччаттар эми күүскэ хомуллан эрэллэр. Онон мин бүгүн билэрбинэн бүгүн биһөнчө ыччат хомуллан баран эрэр. Отучча аны сүүрбэччэ бүөнчэки ол бөһүөлэктэн манна барыахтаахтар. Онон манна барар буллахтарына бу уруодьуктаах ону барытын бүтэрдэхпитинэ арыйда спугас буолуо диибит. Бу мантыйбыт эрэхтээх усканан бу кыракый кэлэн быстахпытына үчүгэй буолуо диэн. Ону умайара да бүттэ быһыылаах почти аны бу диэки уонна манна нэһилиэнньэлээх пуун суох барыта түҥтэҕэ турар. Онно иһин хайдах дальше айылҕа көрдөрөн иһэ буолар. Онон чэ улахан паника суох биһиэхэ. Гынан баран били хаамай эһэрэҕэ диэн буолан бу чуп-чугас дэриэбинэттэн чуп-чугас тураллар дуу. Биирдик туга бу килэккэ 5 километр. Көрүй бу дэриэбинэттэн бу 5 километр бу чуп-чугас Ол да бу нэһилиэнньэ паникалаабаккалар, главалар күүскэ үлэлээтилэр. Нэһилиэк барылары махтал тириэххэ наада. Бары турунаннар дьоннорун бары туруттаан, дьон нэһилиэнньэ даҕаны бары турунан түһүрү бырахсытар аспаастаан, эр киһи барыта тахсан, техника буолан үлэлээн, оттон ороптор билигин отту барааллар, оттон манна уже хэрэ хоох оттуохтара эмиэ наада буолар. Онон Угуман пока тохтоо түһүөххэ барда диэһэҥҥин барытын бүтэрэн баран оттуохха диэн толкуйдуур. Онон чэ барыытын үөһээ бүллэри бу баһаарга өссө күүскэ кыттыҥ бу айылҕа тугун идэлин тохтотуохха бары түмсүөххэ диэн ыҥырабын. Иллээх, эйэлээх, тэрээһиннээх буоларбытын билэр дьоммут үөһээ биллэр. Онон маана бу даһырыыга бу баһаары хайаан да кыайыахтаахпыт диэн этэбин. Болҕомтоҕо диэн быһа буолар.